Ullut ilai oqimaatsutut misiginartarput eqqarsaatit initullutik toqqissinaveernarlunilu. Immaqa eqqissisimaffigisassannik sumiiffissaaleqivutit, sumiiffik piumasaqaatitaqanngitsoq. Ilimasuffigineqarnani taamaallaat illiunerit inissaqarluni. Maani eqqarsaatitit, misigissutsitit, timivillu ilinnut oqaatiginiagai misissorsinnaavatit. Suna tamaat oqimaappallaalerpat iluaqutigisatit allassinnaavatit. Aamma pilersaarusiorsinnaavutit toqqissititsisumik. Ulluinnarni ullunilu oqimaatsorsiorfinni. Meditationinik tusarnaarsinnaavutit paasissutissanillu atuffatserujoorsinnaavutit. Taakkua timit eqqarsaatitillu eqqissisissinnaavai. Puullaaqininni tuffissaaleqininnilu Qamani app toqqissinerunissannut ikiussavaatit. Qamani app sumiiffik toqqissisimaffiusoq. Qamani app Google Playimi aamma App Storemi aaneqarsinnaavoq.